Хәлыбзиақәа, кыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Иҟоу иану». Сара уи амҩаԥгаҩ Сариа Цыгәҭаниаԥҳа ишәзеизызгеит аинтернет ахархәаҩцәа зегьы реиҳа излацәажәо атемақәа. Изхәаԥшуа авидеонҵамҭақәа, аинтернет аԥырхацәа, ажәакала, шәара шәызҿлымҳара иаԥсоу ажәабжьқәа. Ҳалагап нас. Амчыбжь асахьазы еснагь еиԥш ишәзалахеит адунеи ахи аҵыхәеи рҟынтә аинтерес зҵоу афотосахьақәа. National Photographer Travel of the Year 2018 ахь русумҭақәа нарышьҭуеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә апатреҭҭыхыҩцәа. Ҳазҭоу ашықәсазы иреиӷьу ҳәа иалкаан абарҭ афотосахьақәа. Анаҩс ҳазааҭгылоит аҭыԥҳацәа бзиа иаҳбо амода. Ари афотосахьақәа рҿы иаарԥшуп еиуеиԥшым аколлекциақәа рҟынтә адунеи аҟны еицырдыруа модельерцәа аԥхын 2018 азы иазгәарҭаз еиҳа актуалра змоу ашәҵатәқәа. Традициала ишаԥу еиԥш, ааигәа Пицунда ақалақь ихацыркын «Ауарӷан хәылԥазқәа 2018». Ауарӷан хәылԥазқәа ҵак ду рымоуп ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы. Пицундагьы амузыкатә қалақь ҳәа азуҳәар ауеит. Ауарӷан афестиваль апрограмма харԥаауп, уаҟа иалахәуп иреиӷьу ауарӷанырҳәаҩцәа. Урҭ иреиуоуп Аԥсны жәлар рартистка Марина Шамԥҳа, Лука Гаделиа, иара убас афестиваль ахь ааԥхьара рымоуп Урыстәыла, Италиа, Германиа рҟынтә иеицырдыруа анагӡаҩцәа. Арҭ ахәылԥазқәа мҩаԥыслоит цәыббра 14-нӡа. Инарҭбааны аинформациа шәоур шәылшоит Пицундатәи ауарӷан аофициалтә саит аҟны. Уажәы шәахәаԥш Лука Гаделиа исоциалтә ҳаҭ Facebook ахь иҭагалаз иқәгылара аҟынтә ацыԥҵәаха. Инаигӡоит Вивальди ирҿиамҭа «Ашықәс аамҭақәа аԥхын». Иахьа ари арубрикаҿы азҿлымҳара аҳҭара ҳҭахуп адунеи аҿы ибзиан еицырдыруа асаит TED.com. TED ари Америкатәи икоммерциатә фондуп, иара аконференциақәа еиҿнакаауеит. Уаҟа ирылацәажәоит азҿлымҳара иаԥсоу аидеиақәа. Арҭ аконференциақәа рҿы иқәгылоу зегь 18 минуҭ рыҽҭарыгӡароуп. TED еиҿнакаауа аконференциақәа рҿы иуԥылоит адунеи аҿы еиуеиԥшым аусхкқәа знапы рылаку ауаа. TED ааигәа иаԥнаҵеит хазы аканал, уаҟа аконференциақәа урысшәала еиҭагоуп. Уахь авидеонҵамҭа ҿыцқәа ҭаргалеит, урҭ миллионҩыла ахәаԥшцәа рымоуп, 3000 рҟынӡа ақәгыларақәа еизыргахьеит. Ажәакала, аканал шәгәы шьҭнахуеит, шәдыррақәа еизнарҳауеит, амотивациа шәнаҭоит, насгьы шәзырхәыцша рацәахоит. Асоциалтә ҳақәа рҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы зегь иалацәажәоит иаарласны иҭырхраны иҟоу асериал «Властелин колец». 2001-2003 шықәсқәа рзы иҭыхыз афильм «Властелин колец» хыхәҭак адунеи аҿы миллионҩыла ахәаԥшцәа рҳаит. Зегь бзиа. ицырбаз акиносахьа апрокатаҿ 3 миллиард долларк рҟынӡа еизнагеит. Иара убас «Властелин колец» 19 Оскар анашәан. Иара асиужет аагоуп еицырдыруа британиатәи ашәҟәыҩҩы Рональд Толкин ироман аҟынтә. Акиностудиа Amazon-и ашәҟәыҩҩы литературатә Tolkien Estate анапхгара ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны, 2020 шықәса иҭыҵуеит «Властелин колец» актәи асезон. Ишырҳәо ала, асериал иақәхарџьхоит миллиард долларк рҟынӡа. Асиужет иаԥхьагылаз ахәҭақәа ирыдҳәалазаауеит. Аҭыхрақәа иацырҵоит Арагон дзыдҳәалоу ахҭысқәа рыла. «Братство колец» ҟалаанӡа иҟаз ахҭысқәа аарԥшхоит асериал аҿы. Ҳзықәдыргәыӷуа хә-сезонк егьырҭ ахәҭақәа иреиԥшхом, рҳәоит аиҿкааҩцәа. Арежиссиорцәеи актиорцәеи рыхьӡ макьана еилкаам. «Властелин колец» иреиӷьу, зыхә ҳараку ателехәаԥшратә проектқәа ируакхоит ҳәа уажәнатә иазгәарҭоит. Еицырдыруа, зегь бзиа иаҳбо Швециатәи абренд H&M аколлекциа ҿыц азы иҭырхыз анҵамҭа кьаҿ азҿлымҳара ҳазцәырнагеит. Амала уи шәанахәаԥшлак ашьҭахь шәусура кажьны иаразнак Буенос-Айрес аԥсшьара ацара шәҭаххоит. Ароль хада нарыгӡоит Голливудтәи аеҵәахәқәа Вайнона Райдери Елизабет Олсони. Аклип аҭыхраз Аргентина аҳҭнықалақь баша иалхмызт, ишдыру еиԥш, иара Латин Америкатәи кәашарҭатә қалақьуп. Убри аан ари аролик аҳәса рхьыԥшымреи рымчи аанарԥшуеит. Уажәы шәахәаԥш аклип. Some of the busiest rhymes ever made by man are going into this mic written by this hand, are coming out of this mouth made by this tongue. I tell you now, my man, my name is Young. But so you think that it's your destiny to get the best of me? But I suggest to be quiet, bro, don't even try it. From the east and west of me, taking it and never breaking it, or even shaking it, grooving it and always moving it, 'cause I'm not faking it. Pulling out rhymes like books off the shelf. Born in England, raised in Holland, start to go for myself. This is stone cold rhyming, no frills, no fluffs, and it's no accident that these rhymes sound. Back and when the show is finally finished, I'll be taking my bow. My name is Young and yo, I got know-how. You know what I'm saying? I got know-how. Bust it. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы абри ауп. Аинтернет аҿы иҟоу иану жәдырырц шәҭахызар, анаҩстәи ҳаиқәшәара бжьашәмыжьын. Абзиараз!